prezydent miasta stołecznego Warszawy, bracia i siostry w Chrystusie Panu, Duch Święty i pamięć o tragedii w 70. rocznicę agresji Związku Sowieckiego na Polskę, która miała miejsce 17 września 1939 roku, zgromadziliśmy się przed tym oto pomnikiem, aby przeżyć bolesne wspomnienie na baść bolszewickiej. Chciałoby się zawołać za poetą Mickiewiczem: o roku ów, kto ciebie widział w naszym kraju, gdy Polska znalazła się w kleszczach nienawiści dwóch systemów totalitarnych, mających na celu jej zniewolenie, a potem całkowite zniszczenie i eksterminację. Właśnie w imię imperialistycznych ambicji zapanowania nad Europą, eksterminacji poszczególnych narodów, w tym większości Słowian, pośród nich narodu polskiego, wybuchła największa wojna w dziejach ludzkości. Wojna najkrwawsza i najbardziej bezwzględna, która pochłonęła około 60 milionów istot ludzkich. Wojna, która pochłonęła życie prawie 7 milionów obywateli II Rzeczypospolitej. Wszyscy oni bez względu na wyznanie wspólnie stanowili opór najeźdźcom. Wspominając bracia i siostry dzisiaj smutną 70. rocznicę agresji wojsk sowieckich, pragniemy całemu światu i naszym poległym braciom powiedzieć, że pamiętamy o ich ofierze, o okrutnej często śmierci, że pragniemy współczesnemu pokoleniu powiedzieć, iż jesteśmy świadomi, że ofiara z życia naszych przodków niesie ogromne zobowiązania. Pochylmy pokornie głowy nad bohaterstwem tych, którzy nie powrócili do swych domów, do swych matek, żon i dzieci, oddając swe życie za wolną i niepodległą ojczyznę naszą, na imię której Polska. Żołnierze poległych na polu chwały, a także tych bezbronnych, którzy polegli od bomb w obozach w wyniku egzekucji tylko dlatego, że byli synami i córkami najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Módlmy się więc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Panie Boże nasz, Królu wieków i nasz Twórco, Ty, który niewypowiedzialną dobrocią i obfitą łaską wszystkim kierujesz, Ty, który Boga miłujący naród polski wzmacniasz prawicą Twoją, wspomnij na heroizm tych, którzy zła się nie ulękli, nie weszli w ciemną dolinę zdrady, lecz przeciwstawili się złu. Spraw, Panie, aby ci, którzy oddali swe życie, dochowując wierności najjaśniejszej Rzeczypospolitej, w dniu sądu ostatecznego żywot wieczny i więcej sprawiedliwych posiedli. Oni to bowiem niczy pod obroną świętych i omoforionem przy Najświętszej Bogorodzicy dochowali wierności przysiędze wywalczonej w krwawych zmaganiach niepodległości. Panie Boże nasz, Ty, który zwyciężyłeś śmierć i dałeś życie Twojemu światu, spraw, aby ci, którzy przelali krew i imię wolności, znaleźli miejsce wiecznego odpoczynku, w miejscu światłości, w miejscu szczęśliwości, w miejscu pokoju, skąd ucieka boleść, smutek i westchnienie. Przebacz im jako dobry i miłujący człowieka Bóg wszelki grzech popełniony przez nich słowem, uczynkiem i myślą, gdyż nie ma człowieka, który by żył i nie zgrzeszył. Ty bowiem jedyny jesteś bez grzechu, a sprawiedliwość Twoja jest sprawiedliwością na wieki i słowo Twoje jest prawdą. A nas wszystkich biorących udział w dzisiejszej podniosłej uroczystości pojednaj w pokoju, miłości i jednomyślności, abyśmy jednym sercem i nieustanną pracą dążyli ku pomyślności Ojczyzny naszej na chwałę Twego imienia. Amen. Ten rocznicowy dzień to dzień bolesnej pamięci, ale także dzień wyznawania nadziei. Nadziei doczesnej,
i wiecznej dla żyjących i tych, którzy przyjdą po nas, wyznawania nadziei wiecznej nad tymi i w pamięci o tych, którym odebrano wtedy życie i którzy umierali na wschodzie w cierpieniach. Naszym rodakom pomordowanym, poległym, zaginionym na wschodzie użyczmy naszego głosu i módlmy się słowami wybranymi psalmu 102. Panie, wysłuchaj mojej modlitwy, niech dotrze do Ciebie moje wołanie. Nie skrywaj przede mną oblicza w dniu mego nieszczęścia. Moje dni bowiem jak dym ulatują, a moje kości płoną jak ogień. Wypalone jak trawa uschło moje serce, zapomniałem nawet o jedzeniu. Od mojej głośnej skargi przylgnęła mi skóra do kości. Przez cały dzień lżą mnie moi wrogowie, ci, którzy mnie nienawidzą. Używają mojego imienia jako przekleństwa. Niech to zapiszą dla przyszłych pokoleń, by lud, który nastanie, wysławiał Pana. Pan bowiem spojrzał z wysokości swojej świątyni, popatrzył z niebios na ziemię, by wysłuchać lamentu więźniów, by skazanych na śmierć uwolnić. Powiedziałem: mój Boże, nie zabieraj mnie w połowie życia. Twoje lata trwają przez wszystkie pokolenia. Ty zawsze jesteś ten sam, a Twoje lata nie mają końca. Błogosławieni umarli, którzy odchodzili ufając Panu. Błogosławieni żywi, którzy czynią pokój, ufając Panu. Amen. Siedemdziesiąt lat, to jest wystarczy czas, że mogę zaczynać nie pamiętać. My jesteśmy tutaj, modlimy się razem, że nigdy nie będzie zapomnieć. Psalm 23. Mizmor le David, Adonai roi lo echsar, benot eshe yarbitzayni, amei menuchot yinahaleini, nafshi yishovev, יענכני ומגלי צדק למען שמו, גם כי אלך בגי צלם מוות, לא ירא רע כי אתה עמדי, שבתך משענתך, המה ינחמוני, תערוך לפני שולחן נגד צורריי, דשנת ושמן ראשי כוסי רוויה, אך טוב החסד דפוני כל ימי חיי, שבתי בבית אדוני ליורך ימים. כאל מלא רחמים מותלית ודלס מרווך, אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במלות קדושים תורים כזרקי המזהירים, את נשמות כל אלו שלחו על עולמם בקטין, בחרקוב, בסיביר, בגן עדן תהי מנוחתם. לכן בעל הרחמים יסתיריהם בסתר כנפיו לעולמים, יצרור בצרוכי מנשמותם, אדוני ונחלתם. ינוחה ושלום משכבם, ונאמר אמן. Choć w żałobie śpiewamy hymn triumfu i sławy, dzisiaj z radością
za zwycięstwo sług Bożych, wyznawców, że nie ulękli się bólu i śmierci. Jak Chrystus hańbą okryci, samotni wobec cierpienia, odważnie znieśli męczeństwo, bo uwierzyli miłości. Odchodząc z ziemi w udręce, wyznali mężnie przed światem, że ojczyznę kochali, a Bóg im życie przywróci. A teraz patrzą w oblicze swego Mistrza i Zbawcy, gdyż On im bramę otworzył Królestwa Wiecznej Światłości. Niech męka, trudy, cierpienia zniesione dla braci wolności zjednają dla nas obficie rzetelną budowę ojczyzny. Wielbimy Cię, Boże, za świadków, co wolność kochali nad życie i czoło stawili przemocy. I patron dnia dzisiejszego w Kościele rzymskokatolickim, święty niebawem błogosławiony Zygmunt Szczęsny Feliński, mądry arcybiskup Warszawy Kościoła rzymskokatolickiego, zesłaniec za bycie razem podczas powstania styczniowego, wielki czciciel opatrzności. Niech on się wstawia i niech prowadzi do budowania lepszego jutra w jedności. Proszę bardzo wszystkich duchownych, według naszych obrządków udzielimy błogosławieństwa żyjącym. Modlitwa, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dziękujemy również księdzu prymasowi za modlitwę i błogosławieństwo. I jeszcze jeden szczególny hołd. Hołd poetycki pióra Mariana Jonkajtysa. O Matko, przez Syberię boleśnie doświadczona, Matko, na której oczach nasz kraj ojczysty konał, gdy najeźdźcy ze wschodu w drugiej wojny zanieci wyrwali Ciebie z gniazda, Ciebie i Twoje dzieci. Przed Tobą chylę czoło, z szacunkiem głowę kłonię, całuję spracowane Twoje matczyne dłonie, które z mocą nadludzką i z czułą siłą kochania były tarczą, opoką w trudnych chwilach zesłania. W Sybirze, by uchronić od głodu swe pociechy, przeszłaś piekło za wszystkich Polaków w świecie grzechy. W poniewierce zesłania dotknęłaś śmierci progu, dzieciom oddając wszystko. Życie zawdzięczasz Bogu. O Matko Sybiraczko, przed Tobą głowę kłonię, całuję spracowane Twoje matczyne dłonie, które z mocą nadludzką i czułą siłą kochania były tarczą, opoką w trudnych chwilach zesłania. By dzieciom w PRL-u dać wikt i wykształcenie, w sercu musiałaś tłumić gniew i rozgoryczenie, bo nie chciałaś się zgodzić z koniecznością ukrycia, że za Polskę oddałaś na wschodzie cząstkę życia. O Matko Sybiraczko, przed Tobą głowę kłonię, całuję spracowane Twoje matczyne dłonie, które mocą nadludzką i czułością kochania były tarczą, opoką w trudnych
chwilach zesłania. I dzisiaj w wolnej Polsce za ból, łzy i cierpienia przyjmij hołdu wyrazy młodego pokolenia. Proszę Państwa, teraz o powstanie, apel poległych.